Iqnan yawqgar yawqnavluf jawrluf-eu aqdui aqkaqzaq deuq naeq-aer uqduq tanq lafkhoer tiqpov paq joerlar ma arlawr. Iqnan joerlar-euq arnan heunan-aq, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr taf-awr, aqdui aqkaqzaq deuq ghovshaw nyani-euq gharduq maeq-eu tmr-eu jeq ghaq bif-eu jeq pyeuf ma. Iqnan ardanq baelar-eu lafkhoer, aqdui aqkaqzaq deuq Miqyaer-euq garkawv-anr ghovshaw nyani dawq uqdzan heulof-aer taqlar ma. Tsawrhaqzaq deuq naqlaeq laeq-awr, aqdui aqkaqzaq yaqnyiq dmr gui ga-euq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui tiqkawv lof-aer shaqshawr kar-eu. Tsawrhaqzaq naqlaeq laeq-eu yaqnyiq dmr gui ga-euq laer aer ngae, aqhur baqdanae aqdui aqkaq-euq aqpoeq aqpiq deuq-euq zir-euq lafkhoer nae heulof-aer jaka lef-eu dawq jav mae. Aqjox jaka lef nga laer aer ngae, arhu aqdui aqkaq zaqnyiq dmr gui ga ngae, aqpoeq Miqyaer aqdui-anr kurkhof-euq mae. Aerkhawf, nuima ghanr-awr Miqyaer jawrgar maqghof lar mawf-a. Dawq heudawq-eu lafkhoer aqdui aqkaq zaqnyiq dmr gui ga ngae heulof-aer aertaq-euq jav mae. Nyalawq aqpoeq Miqyaer aer nya, ghoflar yaerkhaer ghoflar jer, dmrbaq yaerkhaer dmrlar jer, yaerdawq nar-awr shardawq jaqlar jer laer, Aqda Miqyaer, aqpoeq Miqyaer, aqdui yawf-awr ya aer nar, aqdui-anr kur-euq mae. Aerkhawf, aqdui yaqnyiq dmr gui ga-ir-eu tsawrhaq deuq aqjeq mirnae heulof ghae-euq nga laer aer ngae tiqjawr-aq, yaqnyiq dmr gui ga-eu laer aer ngae, Miqyaer-euq Jarlif dawq-anr ghoe-awr povtser haw ngae heulof mawrlar-euq mae. Aqgeu gar aqsurghaq-anr aqjeq-anr taf nga laer yaqnyiq dmr gui ga-euq-aq, aqjeq-anr taf nga laer ngae, Miqyaer-euq garma-anr maqcan-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer-euq garma-anr byaerdzae-euq gar taf mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr taef-aer taf lar lor laer ngae maqngeur-a. Iqnan aqduimaf-anr khawf, heuzir-anr jawrluf-eu aqduimaf-anr keuvni taf mae. Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu garkawv-anr aqdui tiqkawv lof narhaq kar-eu, aqdui yaqnyiq dmr gui ga-awr nae ir ghae luf ngae, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq deuq-anr heulof-aer aer-eu mae. Irsaqyar-euq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 18 lafkhoer-aer, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Lar-awq, tiqkawv lof-aer sharnoeq shaqsawr lar ma. Nawmaf-euq iqbax shiq lof-aer nertseuvni ghae khawf, saqlaq navmaqtser pyurlar taef-a. Nawmaf-euq iqbax shiq lof-aer ner khawf, yawrzaq-euq caqhmq lof-aer bibaq lar ma laer aernaeq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq, tsawrhaqzaq naqlaeq laeq-eu irbyov ghae-euq khawf, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mir-aer, Irsaqyar sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 18-eu lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Lar-awq, tiqkawv lof-aer sharnoeq shaqsawr lar ma. Nawmaf-euq iqbax shiq lof-aer nertseuvni ghae-euq khawf, saqlaq navmaqtser pyurlar taef-a. Nawmaf-euq iqbax shiq lof-aer nertseuvni ghae-euq khawf, yawrzaq-euq caqhmq lof-aer baqlar taef-a laer, Miqyaer aqdui-anr aertaq mae. Jarlif-eu dawq lafkhoer, Jarlif-eu tsanr haw ngae, laeq-eu laeqbymr tawv-awr ghoflar nar, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq ma laer aermawf-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq deuq maqnar khaqgeuf-a. Maeqbawq mrlar-awq laer aer-eu khawf maqgeuf-a. Naqlaeq laeq-eu tsawrhaqzaq nuima ghanr-eu laer heugar nae aqdui-anr siqlar-euq mae. Aqdui tiqpov par narhaq lar kar-euq, ghof-baq yaerkhaer maqghof, dmrbaq yaerkhaer maqdmr ma. Yaerdawq-anr maqnar, shardawq-anr maqjaq ler jer. Daeflaeq nuikhav laftseuv, daefmanr nuikhav lafyoeq ler jer. Dmrbaq yaerkhaer maqdmr, ghof-baq yaerkhaer maqghof ma laer, tsawrhaqzaq deuq nuima ghanr-eu lafkhoer dawq heulof ngaeq-eu mae. Yawbae Irsaqyar-euq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 18 lafkhoer-aq tiqkawv lof maeqbawq mr ma. Aerkhawf, tsawrhaqzaq maqnar-aq, ghof-baq yaerkhaer maqghof, dmrbaq yaerkhaer maqdmr ma. Daeflaeq nuikhav laftseuv ler, daefmanr nuikhav lafyoeq ler. Dmrbaq yaerkhaer maqdmr, ghof-baq yaerkhaer-aq maqghof lar ma laer, tsawrhaqzaq deuq paraer-eu mae. Yeqlaqmir-euq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 25-eu lafkhoer, heulof-aer tiqdawq Sanqpaq Miqyaer aqduimaf aer-eu mae. Irsaqleqlav-or, Miqyaer nuideuq-anr pov-eu lafkhoer, nawmaf-euq aqkuir ghanq-awr kuqbyanq taqbi gui-ir. Aerkhawf, nawr heulof-aer aer-eu mae. Ngar maqpar ghoflar ma. Aqcawq-euq Miqyaer-anr jawrgaq taq-euq mirnae, Miqyaer khoerdeuq-euq maeqnan caw tae ma laer aer-eu mae. Maqsaer saq mya lawr, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr gaq. Aerkhawf, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq aerdawq-anr maqnarhaq-eu, Yeqlaqmir-euq sanqbof lafkhoer heulof-aer aertaq-euq, maqpar ghoflar ma. Ngamaf aqcawq Miqyaer-anr jawrgaq dzeur-eu mir-a. Teumirnae khoer-euq maeqnan ngamaf caw tae ma laer tsawrhaqzaq aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq aqjeq laer aer nga laer aernar, Irsaqleqlav-or, Miqyaer nuideuq-anr pov-eu lafkhoer nawmaf-euq aqkuir ghanq-anr kuqbyanq taqpar bi gui-ir. Aerkhawf, tsawrhaqzaq maqgeuf-a. Tsawrhaqzaq nuima heunav ni ghanr-eu khawf, Sanqpaq Miqyaer-aq, nuima nanqyuni taq-awr aqdui-anr gaq-eu mirnae, garma yawmuiq kanr parbi ghoflar mawf-eu mae. Yeqlaqmir-euq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 16 lafkhoer-aer, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, garma gacmr-anr yawf-awr hawduq-awq. Arhuba-euq garma ga'oer narhaq duq-awq. Garma garmuiq narhaq duq-awr can nar, nuisar of-awr yadaef taef-a. Aerkhawf, garma garmuiq-anr maqcan laer Sanqpaq Miqyaer-anr aqyawfmaf aer-eu mae. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu jawrduq pyeuf-eu Kaqnaq mirkhanq-anr maqghof jawrler mawf-a. Morseq-anr aqyawfmaf pardaeq-a siq, garpaer irluf ngae. Aqyawfmaf aer-eu, Irjirtuv mirkhanq-anr zaqkhav geufluf ngae, hawq yadzaq-awr ircuf yadawr-euq ma. Ngamaf-anr bawrtsanq bawrdanr khar shuif dae-anr ircuf maqaer, maqbi dawr-aer bishir jir-eu ghae te lor laer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Morseq-anr daeq mae. Dov-eu sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 3-eu lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaq khoerdeuq ircuf maef-eu mirnae Morseq-anr iqbax taq-eu maqcaevler-a. Aqjeq mirnae aernar, ngamaf-anr nawr Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae sheuqdov laf te. Ngamaf hawr-eu ngamaf-euq zaqdeuq maqaer, ngamaf-euq jeqzaq deuq maqaer, bishir jir-eu laer sheuqdov le teq lor laer aqyawfmaf aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer paraer-eu, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu heugar tiqpov par narhaq lar ma lawr. Yorlav-euq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 12-eu lafkhoer heulof-aer aertaq, Yorlav-euq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 12, nymq-mr Sanqpaq Miqyaer-eu, nawmaf nuima lafkhoer keuvni nawmaf-euq iqbax noeqpov-awr, maqdzaq-eu zanr janr-eu lafkhoer, noeqshaq-awr ngoer-eu lafkhoer ngar jawrgar ghofkhof lar-awq. Sanqpaq Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-anr gaq mir ghawqmya pov ghawqmya pov ghawqmya pov aqyawf jawrgar ghofdmr dzaelarni aqdui-anr kur-eu mae. Yaqkov-euq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 8, Miqyaer-euq dawqpae jivlar-awq. Nawmaf-euq dawqpae Miqyaer jivle taef-a. Iqbaxzaq deuq-or, nawmaf-euq aqlaf jifshawr-awq. Nuima nyiq jeq noeq-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf-euq nuima shawr-awq. Teumirnae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq, aqdui tsawrhaqzaq-anr armyav pov gaq-eu garkawv, aqdui zaqnyiq dmr gui ir-eu lafkhoer heulof-aer bimawr naeqlaf-euq mae. Teumirnae ghof ba yaerkhaer ghoflar, dmr ba yaerkhaer dmrlar, yaerdawq nar shardawq dzaqlar-awq laer Sanqpaq Miqyaer kur-eu khawf, aqdui tsawrhaqzaq nuima ghanr naqlaeq laeq-eu uqtaf, Miqyaer-euq aerdawq-anr maqnar khaqmawf ni ghawqmya pov yashaq-euq mae. Teubaqda nae iqnan aqdui zaqnyiq dmr gui gaq-awr Miqyaer-euq dawq-anr maqnar khaq ni Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nuima ghanr-eu lof-aer maqghanr ni Miqyaer jawrgar ghofdmr dzaelar kar-eu. Aqdui dzawgeuf oeq jeq nymr nymr nymr-aer aerlar ma lawr. Tsawrhaqzaq noeqpov lar-awr aqyawf jawrpaw ghoflar-eu gar Miqyaer geufmawf-eu mirnae aqdui-anr kur-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq nuima noeqpov noeqpar lar nyani gharduq Miqyaer aryamq bif mae. Smr jeq tiqjeq, jeular ngae aqdui Miqyaer-anr maqsiq nya-aer, aqyawf-anr byaerdzae-euq khawf, aqdui aqyawf jawrpaw jivle nar, aqyawf aqdui jawrgar jivle taef-a. Oeq jeq tiqjeq-eu lafkhoer heulof-aer dzawgeuf lar ma. Teumirnae, yaerdawq nar shardawq ghov-awr, daeflaeq maeqnan maqir, daefmanr maeqnan maqir ni, bae-euq ghaq pyeuf-eu Miqyaer jawrgar aqdui ghofler kar-eu. Yagaq-eu yawqghaq navluf-eu khoertav Miqyaer jawrgar nae dovle-euq nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr keuvle luf-ur guiqlanq huiqma.